менің тапсырысым қашан жеткізіледі? Қызық. Менде неше ұпай болды екен? Бәлкім сіздің МВ өнімі мен мүмкіндіктері жайлы сұрақтарыңыз бар шығар. Ал егер сіз шетелде жүрсеңіз ше, сіз бұдан былай МВ Орталық Азияның байланыс орталығына әлемнің кез келген жерінен телефон шалып, төрт тілде – қазақ, орыс, монгол және қырғыз тілдерінде консультация ала аласыз. Мүлдем тегін. Бәрі де оңай. www.kz.mv.com сайтына кіріп, онлайн қоңырау тетігін басыңыз. Тізімнен ел мен тілді таңдаңыз. Бәрі түсінікті деп үміттенеміз. Сізге қолайлы болу үшін біз барлық жағдайды жасаймыз. MV.